Nihin zong Bawipa dawtnak thawngin Global Gospel Ministry a kan hruaitu Abraham le Sarah an ministry chungah Bawipa nih kan khumh i thawngṭha minung zong chim ṭhan dingin Bawipa nih caan ṭha a kan pek caah hi bantukin a sunglawimi caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Lunglawmhnak tampi kan nei. Le nihin ah thawngṭha chim dingin Cathiang rel ka duhmi Johan a ngan pathum a hme paruk kha a si lai. Titsa hrin cu titsa a si i thlarau hrin cu thlarau a si. Tlangpi tar ka duhmi titsa hrin le thlarau hrin ti a si lai. Hihi Jesuh nih Nikodimu sinah a rak chimmi bia a si. Jesuh nih Nikodimu cu a thawh i mi zeihmanh ti le thlarau in a hrin lo ahcun vancung pennak chungah cun a lut kho lai lo tiah a rak ti. Cu sullam cu titsa sinak nih Pathian ro a co kho lo tinak a si. Pathian ro conak ding caah cun cunglei in Thlarau Thianghlim in hrin a si lawngah a co khawh lai tinak kha a si. Le cucaah cun titsa hrinmi cu titsa a si ko. Thlarau hrinmi tu cu thlarau a si ko ti kha Jesuh nih hika han fiang tein a kan cawnpiakmi si. Galili ngan pali a hme 22 in 31 chung bia hi nihin ni ah van chim ka duhmi si. Le hika Bible cacang chungah hin Abraham fa pahnih hna kong kan hmuh i pakhat cu salnu fa a si a ti. A dang pakhat tu cu a luatmi nu fa a si a ti. Salnu fa cu sal a si. A luatmi nu nih a hrinmi cu a luatmi a si a ti. Le salnu fa cu hawi phungkel in hrinmi a si i tisa fa a si sal a si ko a ti. A luatmi fa tu cu cunglei in Pathian biakam ningin hrinmi a si i a luatmi a si a ti. Hringtu nu le pahnih hika kan hmuhmi hna zong hi biakamnak pahnih an si ve tiah Baibal nih hin a ṭial. Hagar hrin cu Sinai Tlang nawlbia in hrinmi a si salnu fa a si ti. Hagar nih a hrinmi cu Hagar cu salnu a si. Hagar nih a hrinmi cu Sinai Tlang he ai pehtlaimi nawlbia in hrinmi a si salnu fa a si a ti. Sarah nih hrinmi tu cu cunglei in Pathian biakam ningin hrinmi a si a luatmi a si. Cucaah nannih zong a luatmi nan si cunglei in hrinmi biakam fa nan si ve tiah Baibal nih a chap. Kannih zong hi zumhnak in thlarau in cunglei hrinmi kan si ruangah nannih zong cunglei in hrinmi biakam fa nan si ve a luatmi nan si ve tiah hika cathiang nih hin a nolh. Salnu fa cu a luatmi fa he ro ai hrawm ti kho lai lo a ti. Hrinkel in hrinmi salnu fa cu cunglei in hrinmi biakam ningin hrinmi fa he ro hmunkhat ah ai hrawm kho lai lo a ti caah a ṭhawl ti kha hika in kan hmuh. Cucaah cunglei in thlarau in hrinmi kannih vialte cu a luatmi fa Khrih roco hawi kan si tiah a ti. Abraham hi kum 90 le kum 9 a si ah cuarpar a tan i a min a thlen. Cuarpar a tan hnu ah a min a thlen i Abram a sinak khan Abraham tiah min a thlen i cuarpar a tan hlan i a hrinmi cu Ishmael a si. Cuarpar a tan hnu i a hrinmi cu Isak a si ve. Le nihin ni ah hin hrinkel i hrinmi tisa hrin le thlarau hrin timi hmuhsaknak an rak si. Hagar nih hrinkel in a hrinmi Ishmael cu tisa hmuhsaknak a si. Sarah nih cunglei in biakamnak in hrinmi Isak cu a luatmi fa hmelchunhnak a rak si ve. Isak lawng nih pa ro a co i Thiang Thlarau in hrinnak lawngin Pathian roconak a si ve ti hmuhsaknak a rak si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Sarah zong hi Sarai sinak in Sarah ah min thlen a rak si ve. Sarai a rak si lio thinlung nih khan Ishmael cu a hrinmi si. Asinain Sarah in thlen a si tikah cun cunglei in biakamnak in hrinmi Isak kha a hrin ṭhan ve ti kan hmuh. Isak hi hrinkel in hrin a si lo a ti. Pathian biakam ningin cunglei in hrinmi a si ti. Cucaah Hagar cu Sinai tlang vawlei he ai pehtlaimi a si. Sarah tu cu van Jerusalem he ai pehtlaimi a si tiah Baibal ca nih a kan hrilhfiah. Tisa sinak he ai pehtlaimi hrin paohpaoh nih Pathian sunparnak a co kho lo. Cunglei in thlarau in hrinmi lawnglawng nih Pathian sunparnak a co khawh ti kha hika hin Galati a kan cawnpiakmi a si. Jesuh nih Johan ngan pathum ah a rak chim cang bantuk khan mi zeihmanh cunglei in thlarau in ti le thlarau hrin a si lo ahcun Pathian pennak ah a lut kho lai lo a timi ah hin mi zeihmanh timi hi kan dihlak a huap dih. Kan dihlak mi vialte hi cunglei in thlarau le ti in kan hrin lo a si ahcun Pathian pennak chungah kan lut kho lai lo ti cu Jesuh nawlpekmi a si. A si ah zeitin in dah cunglei in Pathian biakam ning cun hrin kan si lai ti kha a biapimi cu a hung si. Le cu Peter kuat khat a ngan pakhat a hme 23 chungah kan hmuhmi cu hitihin a ti. Pathian bia a ngan tukmi le zungzal hmunmi thawngin hrin ṭhan nan si cang a ti. Pathian bia a ngan tukmi le zungzal a hmunmi thawngin hrin ṭhan nan si cang. Thih a thiammi nu le pa fa nan si ti lo i thih a thiam lomi pa fa nan si cang. Thih a thiammi nu le pa fa nan si lo a ti. Thih a thiam ti lomi pa fa nan si ti tikah nu ai tel lo. Cu cunglei in Thiang Thlarau in hrinmi nan sinak cu Pathian nih a bia in a rak in cawnpiakmi hna nan theih nan zumhnak thawngin cunglei in Thiang Thlarau in hrin nan simi kha Jesuh nih mi zeihmanh cu cunglei in Thiang Thlarau hrin a si lo ahcun vancung pennak cu a co kho lai lo a timi kha a sunglawi tukmi Pathian bia zungzal a hmunmi bia nan thei nan zumhnak thawng in nu le pa hrin nan si ti lo thi a thiam lomi pa hrinmi nan si cang a timi kha Jesuh nih Nikadimu sinah ti le thlarau in a hrin ṭhan lomi paohpaoh Pathian pennak chungah an lut kho lai lo a ti. Nannih tu cu Pathian bia a ṭhawngmi le zungzal a hmunmi thawngin hrin nan si cang i Nu le pa sinak in hrin si loin thi a thiam ti lomi pa cunglei in hrinmi fa nan si cang a ti. Cucu Khrih kan zumhnak thawngin hrin ṭhan kan sinak kha thlarau in hrin a timi te cu si. Cucaah Abraham zong hi voikhat hrin a sinak a pa inn in a chuah. Abraham hi a pa inn a simi Ur khua ah hin khualian ngan ngai simi a simi si. A nuam ngaimi khua a si. A rummi khua a si. Asinain cu lio i ramcar simi Kanaan ram ah zeicahdah a kalpi timi te kha biapi cu si. Le voikhat hrinnak a simi a pa inn in a chuahter i thlarau ram hmuhsaknak Kanaan ram ah a rak hruaimi a rak si. Cucaah kannih zong cunglei in hrinmi kan sinak ruangah khoika dah kan phak ti ahcun Hebrew an 12 hme 23 ah Pathian fale hna, miding mi hna, thlarau mi hna an umnak hmun kha nan phan ve cang tiah kan ti. A tlam a tlingmi miding mi hna Pathian thlarau fale hna umnak hmun kha nan phan ve cang. Abraham cu voikhat hrinnak a pa inn in a chuahter i Kanaan ram thlarau ram hmuhsaknak ah khan a phakter. Kannih zong Pathian mi hna umnak, miding hna umnak, thlarau umnak khua nan phan cang tiah a kan ti. Kan pum hi minung hlun a si. Khamh lio lengmang mi si. Asinain kan thlarau cu khamh cia a si. Kan thlarau cu sertharmi a si cang. Hrin ṭhan a bian hrin ṭhan kan si. Cunglei thlarau in chinchiahnak pek kan si ri khan kan thlarau cu khamh cia a si, serthar a si cang tiah a ti. Cucaah amah Pathian hi thlarau a si. A biatu paohpaoh nih cun thlarau le biatak in an biak awk a si tiah Jesuh nih Johan a ngan pali a hme pakul li ah khan fiang tein a rak chim. Cucu thlarau le biatak a ti lengmang caah thlarau le biatak hi ṭhen khawh a si lo. Thlarau nih hin biatak chungah a kan luhpi i biatak nih hin luatnak cu a kan pekmi a si. Cucaah cunglei in hrinṭhannak thlarau le kan luatnak biatak in Pathian cu biak awk a si tiah a tinak sullam a si. Le tisa nih cun tisa hi a hrin ko lai. Thlarau nih cun thlarau hi a hrin ve ko lai. Tisa le thlarau cu atu hin vanchan tiang ai do peng dingmi le ai kalh peng dingmi ai dang tukmi an si. Cucaah Malakhi ngan pakhat a hme pathum le Rom ngan pakua a hme 13 ah khin Jakob ka dawt, Esau ka huat a ti. Jakob zeicahdah dawt? Esau zeicahdah a huat? Jakob vial cu a dawt i Esau vial cu a huatnak sullam cu Esau cu tisa hmanthlak a si. Jakob cu thlarau hmanthlak a si caah tisa sinak cu Pathian nih a huat. Thlarau sinak cu Pathian nih a dawtnak sullam kha a rak si. Zeicaah tisa sinak nih cun thlarau sinak kha a do peng i a hrem peng i thah dingah a kawl lengmang mi si. Tisa sinak nih Pathian sunparnak a co kho lo. Thlarau sinak nih cun Pathian sunparnak a co khawh caah tisa sinak cu Pathian nih a huatmi si. Thlarau sinak tu kha a dawt caah Jakob cu ka dawt i Esau cu ka huat a rak ti ko. Cucaah tisa hrin cu tisa si ko i tisa nih cun tisa hrin. Thlarau hrin cu thlarau si, thlarau hrin nih cun thlarau a hrin ve. Cucaah tisa hi vawlei cung i kan nun chung ca bak lawng a si. Thlarau tu cu vawlei cung i kan nun chung ca pinah vanchan tiang a nguhmi a si caah tisa thil cu kaltak in Thlarau thil cu kan dihlak in kan panh a haumi si. Le mithi le minung kan i dannak zong hi thlarau a si. Minung chungin kan nunnak thlarau a chuah tikah mithi kan si. Mithi le minung ai dannak cu thlarau a si ve bantukin thlarau ah a nungmi le thlarau ah a thimi zong hi Pathian thlarau in cunglei in hrin le hrin loin ai dangmi si. Cucaah a kan dantertu hi thlarau a si. A kan thleidantertu hi cunglei in hrinṭhannak in ai dangmi kan si. Minung planning le Pathian planning hi ai khat lo. Minung planning le minung thlarau a simi paoh cu Satan nih a uk khawh i a hrawh khawh. Asinain Pathian planning le cunglei in thlarau in hrin a simi planning paohpaoh cu Satan nih a tawng kho ti lo, a hrawk kho ve ti lo. Pathian planning le thlarau cu Satan nih a uk kho lo. Minung hi Satan nih a uk khawh. Sinain cunglei in hrin ṭhanmi thlarau te cu Satan nih a tawng kho ti lo. A uk zong a uk kho ti lo. Cucaah cunglei in Pathian biakam ning in hrinmi a luatmi fale hna kan nunnak cu khoika ah dah a um ti kha Pathian bia nih fiang tein a kan chimh. A sunglawi tukmi cucu Kolosa a ngan pathum a hme pathum ah kan nunnak cu Khrih Jesuh he Pathian chungah thuh in a um cang a ti. Kan nunnak cu Khrih he Pathian chungah thuh in a um cang ti a ṭialnak sullam cu kan nunnak hi cunglei in hrin ṭhanmi kan si cang caah Khrih he Pathian chung ai thup i Satan nih a uk kho ti lo, a tawng kho ti lo, a hrawk kho ti lo ti kha hika hmun ah a kan cawnpiakmi si. A tlau kho ti lo, a rawk kho lo ti kha hika hmun ah a kan cawnpiakmi si. Cucu Efesa a ngan pakhat a hme 13 ah kan hmuhmi khamhnak kong thawngṭha an chimmi biatak kha nan thei i nan zumhnak thawng khan Thiang Thlarau nih cun amah ta sinak hmelchunhnak kha nan chungah tazeih a khenh cang a timi kha kan nunnak cu Khrih he Pathian chungah thu in a um cang timi le kan nunnak ah amah ta kan sinak Thiang Thlarau nih tazeih a khenh a timi cu Pathian nih amah thlarau in a hrenh chih cang caah Satan nih a tawng kho ti lo, Satan nih a tukforh kho ti lo, Satan nih a hrawk khawh ti lomi nun chungah kan um cangnak cu thlarau in hrin kan sinak si caah si. Cucaah tisa he ai pehtlaimi vialte hi nikhat khat caan caan khat ah kan kal tak dih cio te lai. Cu tisa sinak nih cun Pathian ro a co kho lo. Tisa sinak paohpaoh cu tisa cu tisa sinak ah a di a riam i thlarau hrin a simi cu thlarau thil ah ai lawm. Cucaah cun Johan Job a ngan hlei nga a hme hlei li. Job a ngan hlei nga a hme hlei li ah nu hrin fa paohpaoh cu a ding kho lai lo a ti. Nu hrin fa cu zeitindah a din khawh lai ti. Cu sullam cu nu hrin fa sinak in dinnak cu a hmu kho bal lai lo ti ka si. Asinain thlarau hrinmi cu Khrih nih a dinnak kha a kan pek i miding ah a kan ser. Nu hrin sinak in ahohmanh kan ding kho lo nain cunglei in thlarau in hrin si tikah cun Khrih nih amah dinnak kha a kan pek i miding ah a kan ser a ti. Korin kuat nih ngan panga hme 21 ah ṭial. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Job 25 a hme pali ah nu hrin fa cu zeitindah a thian khawh lai a ding kho lai lo a ti pinah atu cu a thiang kho lai lo a ti. Nu hrin fa cu zeitindah a thian khawh lai? Asinain Biakam Thar chungah Korin kuat khat ngan pakhat a hme 30 ah Pathian nih Khrih thawngin mithiang ah a kan canter. Cu ruangah a luatmi kan si kha. Nu hrin fa a thiang kho lo nain Pathian nih Khrih thawngin mithiang ah a kan canter i a luatmi a kan siter ti cu. Cucaah tisa hrin cu tisa a si ko. Thlarau hrin cu thlarau a si ko. Tisa mi cu tisa sinak ah a diriam i thlarau mi cu thlarau thil ah khan a lung ai lawm ve. Tisa hrinnak nih a thiang kho lo, a ding kho lo. Thlarau hrinnak nih cun Khrih thawngin dinnak le thiannak a kan pek a ti caah ai dang tuk cang. Cucaah kannih cu cunglei in thlarau in hrinmi kan si caah sal kan si ti lo, a luatmi fa kan si. Sal nufa kan si ti lo, a luatmi fa kan si. Tisa hrin cu tisa a si, thlarau hrin cu thlarau a si ko. Tisa nih cun Pathian sunparnak ai hrawm kho lo. Thlarau hrintu cu Pathian fa tinak nawl kan nei i rocotu kan si caah Pathian sunparnak zong kan i hrawm ve. Tisa hrin cu tisa a si i Pathian sunparnak a hrawm kho lo. Thlarau hrin cu thlarau a si i Pathian sunparnak ai hrawmmi kan si. Kan dihlak ca Bawipa in chuahnak kan pek piak ko seh. Cunghlum vancung pennak thawngṭha vawlei hngalh kho lo bia thli cu e hngalh kho lo vawlei hngalh kho lo bia thli e kan Lai ram nuam dawh chungah len thlai mai cang e len thlai mai cang e vawlei hngalh kho lo bia thli e kan Lai ram nuam dawh chungah len thlai mai cang e Thiang Thlarau i phunmi kan Lairam nuam dawh te hi e van Jerusalem thar hluan cang selaw chawl nawn ai non cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw e Par ve cang selaw vancung pennak thawngṭha par cang selaw chawl nawn ai non cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw e Duhlo nih kan phai tawn hna seh vancung pennak thawngṭha ruangah cun de roling seh vancung pennak ro bang ling seh kan Lai ramkulh teng tiang ro bang ling chin selaw ro bang ling selaw vancung pennak ro bang ling seh kan Lai ramkulh teng tiang ro bang ling chin selaw Thiang Thlarau i phunmi kan Lairam nuam dawh te hi e van Jerusalem thar hluan cang selaw chawl nawn ai non cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw e Par ve cang selaw vancung pennak thawngṭha par cang selaw chawl nawn ai non cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw e Diam cia Pathian biakam a tling kum thong ram kan naih chin chial mal cang e kan chan ni kan chan ni zei zawn hngal lo e ni bang in kan chun hnu riangmang cang e ka thin maw ka thin cu e kan chan ni zei zawn hngal lo e ni bang in kan chun hnu riangmang cang e ka thin Thiang Thlarau i phunmi kan Lairam nuam dawh te hi e van Jerusalem thar hluan cang selaw chawl nawn ai non cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw e Par ve cang selaw vancung pennak thawngṭha par cang selaw chawl nawn ai non cuai lo.